Witam Was w kolejnym odcinku trzecim. Jak już widzicie, za mną są już jakieś zmiany. Tutaj sobie zrobiłem takie schodki już i podłogę. Jak widzicie, tu już jest fajnie. No to zaczynajmy grę. Tutaj można sobie też oświetlić trochę. Poczekajcie chwilę, poczekam na dzień. Dobra, już jest dzień. Tak, może być. To coś mi brzydko wygląda. Zbieram trochę kwiatków. Raz, dwa, trzy, cztery. I tamtych 4. Raz, dwa, trzy, 4. I tyle mi wystarczy. Teraz patrzcie. Tak. I tak. Teraz ładnie, co nie? Teraz pójdę sobie zbierać drewno. Przepraszam Was, że zrobiłem tak. Przepraszam Was, że tam zrobiłem nie na filmiku, tylko ten, ale miałem kłopoty z filmem i musiałem już to zostawić. Dlatego tam już jest zrobione. Ale co tam? Dobrze, że jest, nie? Raz, dwa, trzy, 4. Co jest? 4. Tak. Tyle mi starczy. No co ja mam z tym dobra, no? Ciągle gadam dobra. Tak samo jak w tym nieudanym odcinku. Ciągle gadałem dobra. A ten crafting już sobie stąd wziąłem. Tak. Dwa drzwi. A, i ładnie. Mam tutaj... O nie. Jest. Tu mam deski, no. No zapomniałem o nich. Dobrze, że mam coś do jedzenia. Ale oczywiście zapomniałem zrobić skrzynek. Żeby sobie schować rzeczy. Teraz wyruszam do poszukiwania czegoś. Nie wiem czego, ale czegoś na pewno. Ja kamienia nie mam. Będę musiał chyba kopać. No patrzcie, mam. Dobrze. Zaraz wracam. Dobrze, już jestem. Ale tu ładnie jest. I już mam pomysł, co tutaj będzie. Muszę tutaj ładnie coś zrobić. Przy okazji kamień wybieram. O, ale ile roboty to będzie. Żeby się udało. Tak zostanie. Tutaj tak. Tutaj będzie taki pokój fajny. To tutaj nie pasuje. To w ogóle tutaj nie pasuje. Tutaj to. Tutaj będę musiał to obudować, ale szybą. Nie, to tylko tutaj szybą. Tutaj będę musiał obudować chyba kamieniem. Nie, tutaj będzie ziemia obudowana, więc idę sobie teraz zbierać. Tylko muszę łopatę zrobić.
Tak, tak. I zbierać ziemię. Niedługo to ja tutaj diamentowy będę miał. No nie, musi być długo. Muszę tam to budować, bo nie będzie ładnie wyglądało wtedy. Ładnie stawać na drodze koniu. A może tutaj sobie takie miasteczko zrobię? I ja sam z nim będę. Dobrze. O, wracam za chwilę, poczekam na dzień. Dobra, już jestem. No dobrze. Teraz tutaj. Muszę budować. Wydawało mi się, że tam ktoś chodził. Jakiś człowiek minecraftowy. Tak. Au. Tak to ma być. Tak, jeszcze tak, tak, tak i tak. Tak musi to być. Nie no. Już mnie powoli wkurza. Teraz ciągle będę mówił tak. Tak. Dobra, już nic nie mówię. Nie no, muszę mówić, bo was zanudzę. Już chciałbym mówić. Musi być tak. No i dobrze. Tylko tak. Tak. Dobra, będę mówił tak. I tam już będzie. No, ja już muszę kończyć. Widzimy się w kolejnym odcinku. No to cześć.